Сабийле, бюгюн мен сизни решить этгенме кюлдюрюрге, ойнатыргъа. Таурухчу бабушка Байдыматма мен, юч внукчугъум да барды. Эсигизде бир къалыр бабушканы тауруху деп. Эртте, эртте, эртте бир кишини юч жашы болгъанды. Уллусу, гитчеси, ортанчысы. Таурухну аты Чоюн какды. Тынгыласагъыз, билликсиз. Ол киши санагъанды да уллу жашчыгъына: «Бар, бир сатыу этип кел», — деп, элге не болгъанын, игилик, аманлыкъ, не хапар болгъанын, жангылыкъ болгъанын билип кел деп, санап, къолуна бир ариу атха миндирип, уллу жашын ийген. Сатыу этип кел деп. Ол жаш кетгенди, бир кюн келмегенди, эки кюн келмегенди, юч кече да къалып, аты да терлеп, кюйюп-бишип, кеси да эсирип, ачхасы да бошалып, юсюнде кийимлери да кир болуп, жылтырып, къайтып келгенди юйюне. «Хы-хы, — дегенди атасы. — Боллугъун энди ангыладым мен муну. Сеннге юйлендирмейме, бир жарлы тиширыуну жарлы этмейме. Бар, башынга бош да», — деп къойгъан. Экинчи кюн ортанчы жашын чакъыргъанды да ол ата. «Жашым, — деген, — ма, анга берген теп-тенг ачха береме, — деген. — Бир ариу, тору атны да жым-жым жылтырап, ат кереги да кюмюшден жылтырап тургъан жашын миндирип ийген. Бар, ма бу элде не хапар барды, не барды, не жокъду, билип кел жангылыкъ. Кёрген хапарынгы келсенг, меннге айтырса», — деген. Ол жаш да кетгенди да, ол атасы айтхан жерге да жетгинчин, бир тенглеге тюбегенди да, эркин аракъыны кёргенди, ичгенди, алайда кече къалгъанды. Аны бла къайтып келгенди уллу къарнашыны сокъмагъы бла. «Энди эки балам да сиз, — дегенди, — толу юйдегиле болдугъуз, башыгъызгъа бошсуз. Энди ючюнчю баламы да бир иейим», — деген. Ючюнчю жашын чакъыргъанды да: «Жашым, — деген, — ма, алагъа бергенча бир ачха, ма бу атха да мин, — деген, — ажирге да мин да бар», — деген. Кёнкек бир ариу ажирин да миндиргенди да ол бай киши. Ийгенди. Ол жаш бара, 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 элни къыйырына жетерге, бир ёлюкню алып, бир адам атыны къуйругъуна тагъып, сюйреп тебирегенин кёрген. «Салам алейкум, алейкум салам», — деп, атдан тюшгенди ол ючюнчю жаш. Ол кишини жашы. «Не этесе, не этесе муну, муну не ючюн былай этгенсе, ёлген сеннге не къыйынлыкъ этген эди?» — дегенди. «Бу адам, — дегенди, — сау сагъатында меннге, — дегенди, — 3 сом берлиги бар эди да, бермей къойгъанды», — дегенди. «Аны ючюн тёреге баргъанма да, — дегенди, — тёречиге. Тёречи меннге алай айтханды, — деген. — Элни тёппе-тёгереги бла, раз муну тёлерге адамы да жокъ эсе, ачхасы да жокъ эсе, юч кере ма бу ёлюкню атынгы къуйругъуна такъ да, сюйрет да чыгъар. Алай сюйретип чыгъарсанг, бу кишини ол сеннге берлик 3 сомундан башына бош боллукъду бу ёлген», — дегенди да, «алай эте тебирегенме», — дегенди. Сора алай эсе, «Шойма аны хакъына», — деп тилегенди ол жаш. «Бу адам ючюн, бу ёлюк ючюн мен берейим ол 3 сомну. Шо мадарынг бар эсе, бу ёлюкню, — дегенди, — эркинлигин меннге бер», — дегенди ол жаш. Алай айтса: «Аллах, Аллах, аш улан, сеннге игилик, меннге ашхылыкъ, ачхамы берсенг, игиди да береме, не сюйсенг, аны эт ёлгенни», — дегенди да, алайда атны къуйругъундан тешгенди да, ол жашха къойгъанды ёлгенни. Алай этсе, ол жыйылгъан миллет бары сейирсинип, ауузларын ачып къарап тургъанла, 3 сомну ол кишиге берсе, киши ариу бюклеп, жан хуржунуна салып, жырлай-жырлай юйюне кетген. А экинчи, ара бир не этерикди бу жаш бу ёлгенни деп къарап турсала, алайда ол тийреге соргъан. «Дуниеде, — деген, — меннге эринмей келтирлик кюреги болгъан кюрек, къайдам, жер къазарча жараргъа чагасы болгъан чага келтирир мадарыгъыз бармыды?» — деген. Кюрек да тапханды, кесине керекли затланы да тапханды, алгъа къабырын хап-хазыр этгенди. Элни къыйырына алып барып, бир юйчюкню эшигин къагъып къараса, бир къарт къатынчыкъ къарагъан. «Кел, кел, кел, жашым», — деген. «Келеме, амма, — деген, — дуниеде, — деген, — ма бу ёлгенни жууарча бир мадар керек эди меннге», — десе, «Сууум барды, отун а кесинг жарлыкъса», — деген. Ол къатыннга да болурча, ол ёлгеннге да жетерча бир отун да жаргъан дерлей, ол жаш билеклерин да ёрге этип, ариу жууп, жарашдырып ол ёлген кишини элтип, къабырлада асырап, ол къатынны да къууандырып, ызына къайтып келген. Сора андан алай этсе, кетип тебирегенди. Жолну жолоучу болуп кетип тебиресе, аллына бир да бир ариу къыз чыкъгъан аны. Алай чыкъса, «Кюнюнг ашхы болсун, эгечим», — деп соргъан, сорса сорсун. «Сени кибикле мен саламын да алмайма, сенича жашланы мен», — деп кюлюп, Кетип, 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 бир мийик къаланы ичине киргенди да, жокъ болгъанды да къалгъан. Буруннгу этаж юйлеге къала дегенле, сабийле, аны иги ангылагъыз. Мени туудукъларым кёп сорайла, къала деген не сёз деп. Эки этажлы, юч этажлы ишленнген ариу бай юй болгъанды. Аны аты къала болгъанды. Ары кирип тас болуп къалгъан. Ол къаланы уа тёппе-тёгереги адам сюекледен топ-толу болгъан, адам башладан. Ой. Андан сейирсиннгенди, къоркъгъан да этген бир кесек жаш. Андан бир ханны бир жумушчусу чыкъгъанды. Не этесе дегенди. Да мен а бу ханны жумушчусума деген. Бу къадар сюек, бу къадар зат къайдан табылгъанды дегенди. Да ол а къайдан табылгъанды. Жангыз бир къызы барды деген, туумагъаннга туугъан. Анга кюеулюк табалмайды деген. Сеннге кюеу болабыз деп келелле бары. Кюеу боллукъ, алай боллукъду. Кече къызым бла бир юйде жукъласа, андан сора боллукъду меннге кюеу, дейди хан. Юйюне иеди. Юйюне ийгенликге ары кирген жашла, ёлюп барын да эшикге атсакъ, итле ашап, ма бу сюекле, андан да адам баш сюекле дегенди ол жашха хапаргъа деген. Да анга да бир Аллах айтхан болур дегенин айтып, кюлюмсюреген да этип, къоркъа тургъанлай да, кесин билдирмейин, кесин батыр этип ол жашчыкъ, юйню да гитчеси, эрке жаш болгъанлай да, кюлген да этип, меннге боллукъму бу кече ханнга кюеу болургъа, къонакъ болургъа сизни юйюгюзге, бар да бир келечи бол менден, ханынга бар да бир айт деп, ол жумушчуну ийгенди юйюне. Алай айтса, Аллах, Аллах, ким огъай дейди, келсин, кирсин жаш дегенин айтханды да. Бир семиз мал да кесип, къонакълыкъ да этип, стол да салып, ашатып, ичирип ол жашны. Бар энди, тойдунг, жукълар заманынг болгъанды дегенин айтып, ол къызы болгъан юйге отдельно комнатагъа ийип, тышындан кир салып къойгъанла. Алай болса, биягъы эртденбла жумушчу эртде келсе ханнга, бар, ол юй къуррукъну да, биягъыла ёлюп тура, бар, ёлюгюн ары эшикге атарса, бар дегенин айтып ийгенди къулун. Къул чабып барып эшикни ачса, жаш олтуруп, эки аягъын да бир-бири юсюне салып, ийнар айта тура. Къыз да хур-хур-хур деп жукълап, кесини орундугъунда тура, королева болуп, ханны жангыз къызы. Андан асыры сейирсиннгенден чапханын бузмагъанлай, ол бир сейирлик зат кёргенме, хан, ой, ма кюеуюнг действительно сау-эсенди къызынг дегенин айтып, келсе, хан ийнанмай, кетигинг къурумагъан, бу къадар миллет, эл-эл, тийре-тийре къырылгъанда да сау-эсен къалгъан, сора къалай сау къаллыкъды сени ол бурху затчыгъынг, ол жаш адам деп. Келип къараса, ачыракъ а болгъанбыз, тейри, хан, бир ашар затынг да жокъму, бир шай ичерликсе деп тура эдим деп, накъыр да этгенди. Алай этсе, шайыны юйю къурусун, къалгъан да сеники болгъанды, бир хапар айт дегенди. Хапар а неди дегенди. Мен жукълагъанча этдим да, къызынгы алгъа жукълатдым. Мен кесим орнумда хурулдадым алгъа. Сора андан сора къыз жукълагъанын тамам билгенимде жатдым. Орнума таянып тургъанлайыма, къызынгы аузундан бир сарыбек чыгъып, сарыбек деп жыланнга айталла къарачайча, аталайды. Бир сарыбек бала чыгъып, былай мени таба айланнганлайына, тартып алып, бычагъымы алып, кесип, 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 последний уччугъу чыкъгъынча олтуруп турдум. Эм ахырында къызны былай илгендирип уянтдым да, илгенип уяннганлай, «Ы!» деп алай къоркъгъанлайына, чартлап аузундан сарыбекни къуйрукъ уччугъу да чыгъып къалды да, аны барын да ариу-ариулап, ма бу къанын да жууп, ол былайына чартлагъан къара родинкачыкъ да къуйрукъ учундан чартлагъан къанчыгъыды сарыбекни. Тилим бла жалагъанымда да Аллах себеп этип, къара родинкачыкъ болгъанды. Къызынг сау-эсенди, принимай товар, а мени кюеу этемисе, этмеймисе, сени ишинг дегенди. Ол ханнга. Игит да этеме дегенин айтып, жети кече бла жети кюнню миллетин жыйып, той этип, оюн этип, жангыз къызына бир атха артмакъла бла алтынларын жюклеп, узакъ жерге элтеллик тюлсе башха затын деп, бир артмакъгъа кюмюш жюклеп, артмакълагъа, артмакъла уа не затла болгъанла? Эки жанында эки сумкалача болуп къайылып, ат жерини белинден салыннган болгъанды, артмакъла болгъан, къарачайча атаны. Алай этип, къууанып, алтын ат кереги бла, кюмюшден къуралгъан ат жери бла жашха, кюеуюне да ат подарить этип, ол хан, къызынгы элтириксе дегенди. Андан энди мени атам, анам бу затны кёрселе, асыры къууаннгандан жюреклери тохтап къаллыкъды. Мен юйюме алгъа келечи иерге керекме. Мен барсам, аскер бла барлыкъма, къоркъуп, бир зат болмагъыз. Келин алып барлыгъымы атама, анама хапар беригиз дегенди ол жаш асыры акъыллыдан, келечи ийгенди атасына, анасына дегенди. Сагъатда сормагъанлай деп къоялла. Атама, анама дегенди, эркинлигинг бар эсе, хан дегенди, бир келечи ий дегенди. Сени условиянгы, сени жумушунга, сени борчунга мен тынгылап, этелген къуллугъуму этдим. Энди сен да мени атама, анама Бир келечи ерге бир адамынгы ий дегенди. Бир огъай, эки дегеним деп, эки атлыны ийгенди да, ол джашны атасына, анасына барып, энди къайда ёлдюгю къуруп къалдыкъ. Юч кюн бла юч кече болду, аты-чууу да айтылмайды деп, анасы джылау аллы болуп, атасы да сагъышха кирип тургъанлай. Джым-джым джылтырап эки атлы барсала, джашынг сау-эсенди, хан къызын бергенди, аскери бла келликди къызгъа, джукъ болмазын биледи, джашны болумун таныгъанды да къууаннганды хан. А ол берген рысхысы джолда урланады деп, аскерчик, орта аскерчик къурап, эки джанындан ол баргъан рысхыны, ол артмакълада келген алтынны, кюмюшню охрана бла келликле. Къоркъгъан, юркген этмейин, ойсурамай, бек къууанып да бир пелах болмай сакъла, джашынг атынгы айтдырырча джаш болгъанды, былай-былай ханны къызын алып келликди деп хапар бергенлеринде, асыры къууаннгандан киши бир кесек сер да болуп, дагъыда ызына айланып, бисмилла деп, тобагъа къайтып, сейирсиннгенди. Анасы уа джылау аллы болуп къалгъанды деп, келип джашха хапар айтханла. Ой, анам мени кёрсе, сау-эсен болгъанымы тиширыу залимди. Сау-эсен болур, атама да тилими бир ангылатырма деп, джаш басып ол немелени да ариу айтып, акъырын-акъырын джолда ол ауур джюкню да алып юйюне келгенди. Юч кече бла юч кюнню джолда джюрюгенле дейди. Сора алай келселе, ол эки къарнашы да оу болуп, шау болуп, барыгъыз, мал кютюгюз деп, аланы джалчы этип къойгъанды аталары, ол эсирип келгенлени. Сиз не юйдеги тутарыкъ эгиз деп. Эки къарнашын да сыртдан чакъыртханды, эки уллу джашын. Андан эм гитчегиз къатын алып келген, келигиз деп чакъыргъанды дейди. Ол тийре, ол миллет келип, тёгерекге къарап, сейирсинип, танг болуп, ол джарлы кишиге бу игилик къайдан чыкъды деп тургъанла. Келселе келсинле, ол акъыллы джаш эки къарнашына да ариу айтханды. Джанларым, кёзлерим, просто барыбыз да бир атадан, бир анадан туугъанбыз. Просто Аллах меннге болушуп, былай, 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 былай джолда бир ёлюк болгъан эди да, андан кёреме Аллах меннге бу джолну ачханын. 3 сом ючюн элни тёгерегине тартып тебирегенинде бир киши, анам алтын алгъан эм мен немени, 3 сомну берип, ол кишини басдыргъа былай-былай этген эм. Сора анам алтын меннге ма бу джолоучуда къайда кече къалайым деп билмей тургъанлай, къарангы да болгъан эди. Бу къалагъа келсем, юйню тёгереги да адам баш сюекле болуп. Аллаху Тагъала сынамгъа мени ма бу къызны да, бу ханны да танытды. Мен былай болуп келгенме, мени ючюн мени эрши кёрмегиз. Бу ойлашыр затды. Таурухдача бир зат болуп келеме, джашла. Алай а бу рысхыны кесим хурджунума салып къоярыкъ тюлме, мен сизге да ёлеширикме. Сиз мени билеклеримсиз. Атны эки къулагъыча. Биз юч къарнашбыз. Бир билегим уллу къарнашымды, онг билегим, сол билегим ортанчы къарнашымды мени деп, миллет джыйылып тургъанлайына къучакълап, джылап алай этгенди. Кёзюгюз къараса, хан мени да танымагъан бетими, ма бу келинигизни да биригизге берип къоярыкъма. Алай болмаса, сизни орнугъузгъа отха кирейим, суугъа кирейим. Барып сизге да бирер къыз алып келирме, хомукла. Сизни алай этгенди. Аракъы болгъандансыз, сиз менден да ариусуз, менден да онглусуз. Мен а бу болумсуз, къарамсызчыкъ болгъанлыкъгъа, просто меннге да Аллах тюшюндюрюрге болушуп, ол 3 сом мени джолуму ачханды деген. Атасы берген ачхадан 3 сомну джоюп, дейди. Ызына ма ол рысхыны да алып, атасына, анасына, къарнашына, элине, тенгине келип, юй болгъа, тюшюндюрюрге адамлагъа Аллаху Тагъала бу сынамны бергенди, дейди. Сора ол элде джыйылгъанла, шау-чуу баргъанды, юч кече бла юч кюнню той этгенле, оюн этгенле. Элни башчысы бир къарт киши болгъан, 99 джыл болгъан. Бу дегенди, бу оноуланы эте билген элибизге да хан болаллыкъды, патчах болаллыкъды. Бу джашчыкъ бюгюнден сора бизни элибизге ачлыкъ джетмезге, уруш келмезге, бу элге хан этебиз муну дегенди ол киши. Алайда да къууаннганла, ёлгенле. Атасы бла, анасы бла ол элге да хан болуп, эки къарнашын да юй-кюн этип, ол рысхыгъа да ие болуп, ашап, джашап къалгъанды дегенле. Аны кёрмегенибизча, Аллах, сабийле, сиз да, биз да, къарачай миллет да ауруу, талау кёрмей къалайыкъ, амин Аллах. Ту машалла, тынгылагъанлагъа Аллах саулукъ берсин. Былай болгъанды.